video katal joton lam suko joton sare kaham haine hai taisa noraba kok thesen salen ba phaika bo asike ba ke social media baralong tongo tabok ngai age bo basike baralong kha bo age khai tamni bage baralong kha buini dofani boroba kaje ke thangmani buini dofani boroba kaje thango hinga asike baral khaijaka ngai bo ongkha Elizabeth koloi bo asike buini dofani boroba kaje thangmani bui bai onek hamya hinjaka ngai tabo khai taisa kaham lama baralong tongkha bo kaisa Delhi hasteo Narendra Modi ni buskango notice ni ongoi bo kaisa bini rasamung masamung oma hai phunungoi bo tabok baralongoi tongo hingke omo hingke kaham lama bo oma hai ke musamani lasamani nijini culture oma hai ke phunungmani bagai oro hingke onek kaham ongkha bo Narendra Modi ni buskango ni notice ni ongoi bo asike sinimung phunungoi tongo obo hingke kaham lama ongkha hingke bono bo jaga bui hamjak dia borok hamjak dia o bui ni dofani borok bai kaijakmani o jaga se bono hamjak dia o jaga se bui bai hamya hinjaka obono takai kaham lama bui ni dofani borok bai se kaijakja hingke ba nung nijini sinimung phunungpano kisa hamjak dia hingke men hingke sin tipasa rok bai se kaijakja ono nango hingke sin tipasa rok to asta asta komoni tongo bui ni dofani borok bai kaijakoi audio kisa ang hamjak dia hingke bui rok bo onek hamjak dia ta bui ni dofani borok bai kaijakmani bagoi hingke nung bui ni dofani borok bai kaijakoi nijini sinimung phunungpano hamdia men hingke nung bui ni dofani borok bai kaijakya ongna nangmani hingke haipano kisa notice ni hinui sinjak mano